Aujourd'hui, nous parlons du chemin de la séparation pour vous accompagner avec lumière et paix dans ce moment difficile. Il y a des chemins qu'on emprunte à deux. Et puis un jour, le sentier se divise. On pensait que la route était commune, que les pas seraient parallèles jusqu'au bout. Mais la vie parfois décide autrement. La séparation n'est pas toujours un cri, c'est souvent un silence, un regard qui ne répond plus, un geste absent, une porte qui se ferme lentement. Et ce jour-là, quelque chose s'effondre. Pas seulement la relation, mais un abri, une sécurité, une promesse. Il y a des séparations qui ne font pas de bruit, mais qui résonnent à l'intérieur pendant longtemps. Elles laissent des échos. Elles plantent des questions sans réponse dans le cœur. Pourquoi? Pourquoi maintenant? Pourquoi comme ça? On se sent seul, même entouré. On marche dans un monde familier qui soudain semble étranger. Et l'on tente de continuer à vivre, alors qu'on ne sait plus exactement pourquoi ou pour qui. Parfois, on culpabilise. On se repasse les scènes. On réécrit l'histoire dans notre tête. On se dit qu'on aurait dû faire autrement, dire autre chose, être différent. Mais la séparation, bien souvent, ne dépend pas que d'un seul cœur. Elle est l'intersection de deux chemins intérieurs, de deux solitudes, de deux histoires qui ne parviennent plus à se rejoindre. Et dans ce déchirement discret, dans cette perte invisible aux yeux des autres, Dieu ne détourne pas les yeux. Au contraire, c'est là qu'il s'approche. C'est là qu'il devient ce que l'autre ne pouvait plus être. Présence, fidélité, écoute, paix. Il ne remplace pas ce que tu as perdu. Il n'efface pas d'un revers de main l'amour passé, ni les larmes versées, mais il les recueille, il les transforme. Dieu n'annule pas la douleur, il l'habite. Il entre dans la brèche. Il se tient dans ce vide pour ne pas que tu y tombes. Quand tu marches seul, il fait route avec toi. Quand le silence pèse, il y glisse une parole douce, une paix qui ne vient pas du monde. Quand tu n'as plus de force, il devient ton souffle, il devient ton rocher, ton partage, quand tout semble t'avoir été retiré. Et, doucement, à ton rythme, il te relève. Il ne te presse pas d'oublier, ni de reconstruire à toute vitesse. Il marche avec toi dans le deuil de ce qui fut. Il respecte ton histoire. Il pense, pas à pas, les endroits qui saignent encore. Il restaure sans t'effacer. Et puis un jour, sans que tu saches comment, tu regarderas derrière toi. Tu verras non pas une perte, mais un passage. Non, pas une fin, mais un détour vers autre chose. Car la séparation, parfois, n'est pas un point final, mais une virgule. Un silence entre deux notes. Un temps d'apprentissage. Un appel à revenir à l'essentiel.
Et Dieu, lui, ne part jamais. Il est la seule présence qui ne rompt pas. La seule relation que ni le temps, ni les failles humaines ne peuvent briser. Tu peux perdre une main, mais tu ne perdras jamais la sienne. Tu peux voir un amour s'éteindre, mais son amour à lui ne se fatigue pas. Il est constant, inébranlable, disponible, toujours. Alors, même si tu pleures encore, même si tu ne comprends pas, sache que tu n'es pas seul. Dans ce lieu de séparation, Dieu t'attend. Et là où l'autre n'est plus, lui reste entier, infiniment présent. Alors, même si tu pleures encore, même si tu avances à tâtons dans ce que tu ne comprends pas, sache que tu n'es pas abandonné, car ce que tu traverses aujourd'hui n'est pas un désert sans fin, mais une traversée. Et dans cette traversée, Dieu est le compagnon silencieux mais fidèle. Il ne court pas devant toi pour t'imposer un rythme. Il ne reste pas derrière toi pour te juger ou t'observer de loin. Il marche à ton pas, même lent, même incertain. Il marche dans ton souffle coupé, dans tes nuits sans sommeil, dans ton cœur déchiré. La séparation n'est jamais une chose anodine. Elle remue tout ce qu'on croyait solide. Elle ébranle, elle bouleverse, elle déracine. Mais elle peut aussi, dans le creux de ce vide, devenir un lieu d'enracinement plus profond. Car parfois, c'est quand tout se défait autour de nous que quelque chose de divin peut enfin se tisser en nous. Un lien nouveau, un amour qui ne dépend pas des autres, mais qui descend du ciel. Quelque chose de plus stable, de plus vrai, de plus éternel. Tu n'es pas en train de perdre ta vie. Tu es peut-être simplement en train de la retrouver. Pas celle que tu avais imaginée, mais celle que Dieu avait préparée. Une vie où tu n'as plus besoin de tout contrôler, de tout comprendre, de tout posséder. Une vie où tu peux aimer sans peur, donner sans attendre et vivre sans t'accrocher à ce qui peut partir. Il y aura encore des jours de solitude, des souvenirs qui font mal, des élans de nostalgie, mais il y aura aussi des recommencements, des rencontres nouvelles, des saisons que tu n'attendais plus, et surtout une présence qui, elle, ne partira jamais. Dieu n'est pas celui qui t'éloigne des autres, il est celui qui t'enseigne à aimer mieux, avec liberté, avec maturité, avec espérance. Alors, ne te ferme pas, ne te fige pas. Laisse la séparation devenir un seuil, pas une prison. Laisse ce temps de vide devenir un espace de naissance, pas de renoncement. Et rappelle-toi ceci, ce que Dieu bâtit en toi dans les larmes, personne ne pourra le détruire. Il est ton partage, même quand on t'arrache tout le reste. Il est ton lien, même quand les autres se défont. Il est là et il reste, toujours. Et puis un jour, sans que tu ne saches vraiment pourquoi, le vent tourne. Non pas parce que la douleur a disparu, mais parce que quelque chose en toi a changé. Tu ne marches plus avec le même cœur. Tu ne regardes plus
avec les mêmes yeux. Ce que tu croyais être une fin était peut-être une ouverture, un passage étroit mais sacré. Car, dans la séparation, Dieu t'a visité. Pas avec fracas, pas avec bruit, mais avec cette force invisible qui restaure sans que l'on s'en rende compte. Il a déposé une paix là où tu n'attendais plus rien. Il a réécrit ton histoire sans effacer la précédente. Ce n'est pas que tu as tout oublié, c'est que tu as appris à porter, à respirer autrement, à aimer encore, mais avec des racines plus profondes. Tu n'es plus dans l'attente d'un retour, ni dans le rejet de ce qui fut. Tu es dans l'acceptation de ce qui est et dans l'espérance de ce qui vient. Car ce qui est brisé n'est pas inutile. Ce qui est perdu n'est pas vide de sens. Dieu utilise les fissures pour faire passer la lumière. Et parfois, c'est justement dans l'éclat d'une perte que naît la plus belle présence. Tu n'auras peut-être jamais toutes les réponses, mais tu n'en as plus besoin. Ce que tu as trouvé est plus grand, une paix intérieure que rien n'explique, une force douce au milieu de la fragilité, un amour qui ne t'a jamais quitté. Ce que la séparation t'a pris, Dieu le transforme lentement en un chemin nouveau, un chemin sur lequel tu ne portes plus les chaînes du passé, mais la lumière d'une rencontre, la sienne. Et tu continues, pas comme avant, mais avec plus de vérité, et peut-être avec plus de ciel dans le regard. Ma chair et mon cœur peuvent défaillir. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Psaume 73, 26. Merci de votre présence. Que Dieu vous garde. À bientôt pour une prochaine vidéo sur Éclat d'éternité.